ton di porbadia saur tu rohani huria di sandok portivion asa tong sada rohana nang marserakte ruasna pasangap hon ho totong pasangap hon ho totong jaladami ni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati doh pikiran muda di bagansan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang selamat pagi, salam perhorasan, selamat hari Minggu. Selamat beribadah bagi Bapak Saudara-saudara yang bisa beribadah hari ini. Dan bagi yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kehidupan, sakit, penyakit, dan pergumulan. Doa kami Tuhan senantiasa menyertai langkah Bapak Ibu Saudara-saudara. Amanginang di hari Minggu yang berbahagia ini tetaplah berdoa syafaat, memuji-muji Tuhan. Dan mari firman hari ini untuk kita, 1 Tesalonik 5 ayat 1-10 sada. Alaidang pola suraton tuhamu alia kadongan taringot tutikina dohot sadi harina. Ai di boto hamu do takas. Nasongon panak koborngit do haroro ni ari ni Tuhani. Ai molo di do halak dame do jala mara soadong di simatop putahop tu nasida hamagoani. Songon pabbebeon tu nagabe-gabean, jaladang adong haporusan nasida. Alai hamu aliak kadongan dang di bagasan naholum hamu. Sotung hatiuron ari hamu songon panakko. Ai saluhuk na do hamu anak hatiuron jala anak arian. Dang sian borngin hita manang sian haholomon. Atong say unang matarpodom hita songonak kanaleban. Say dungo mahita jala marroha na torang. Ay bornginido tarpudom akka na mudumi. Jala bornginido mabuk akka na mabuki. Alayang gohita na siyan arian marroha na torang mahita. Tasulukon mahapursiyaw doho haholongon songon baju partahanan. Jala tajujung mapakirimon niroha di haluaon. Ay dang dipadiri debata hita bahen sirimasan alay naing madapotan haluaon hita marhiti siya Tuhan ta Jesus Kristus. Naong mate humokopita asa sadok mangulu hita rap dohot ibana. Manang nadungo mangulu dope hita manang naong modompe. Di baheni say masipaingotan mahamu jala masipa uli-ulian songon naong binahemboda. Demikian firman Tuhan Bapak Saudara-saudara di minggu ke-23 Dung Trinitatis. Kita disapa oleh surat yang dikirimkan kepada jemaat di Tesalonik yang berisikan nasihat, ya, bimbingan, tuntunan bagi jemaat Tesalonik dalam menjalani kehidupan sehari-hari sembari kita menyambut, sembari kita siap sedia dalam menyambut kedatangan Kristus yang kedua kalinya. Akadongan na hinaholongan, takasdo di patorang disi, didok, dang taboto arina manang tikina. Kedatangan Tuhan Yesus Kristus yang kedua kalinya, kita tidak tahu kapan pastinya, detailnya, hari, tanggal, bulan, tahun. Oleh karena itu jangan mau terkecoh, tertipu oleh orang-orang yang menyatakan bahwasanya hari ini, tanggal sekian, tahun sekian, Yesus Kristus akan datang untuk kedua kalinya. Hanya Bapa di sorga yang tahu kapan itu akan terjadi. Yang jelas dalam mengingatkan jemaat di Tesalonik, penulis kitab Tesalonik berkata bahwa kedatangan Kristus yang kedua kalinya
layaknya seperti pencuri di malam hari. Songon panak kobor ngiddo haroroni Tuhani. Akadongan nahina holongan di patorang dorisi dia tadda-tadda nanaing si idaota taringot tu haroroni Kristus Yesusi. Di sana digambarkan bagaikan seorang ibu yang sedang bersalin, pabebeon, hacit jaladangol, gok hasusaan. Songon napi natuduhon manang hinatahon ni Amos di bidu 5 nagabi epistel di minggu sadarion. Haholomod dotahe arini Tuhani. Maka diingatkan tidak ada kedamaian, tidak ada dame dohot lanna asing di ari nasasadai. Hacit parir hahulomon gok hasusaan. Alay dipaingot Yesus Kristus do permulaan ni pabebeonido pei. Belum saatnya, belum harinya. Akadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Dinamanagam haroro ni Yesus Kristus na padua halihon ahado nanaing sihang uluhonota siyan barita nauli di minggu sadarion. Naparjolo dipaingot do amanginang asa totong sadar dan berjaga-jaga. Orang yang percaya kepada Kristus haruslah senantiasa tersadar dan berjaga-jaga. Dang terpedim, dang terlalap. Nang pe sorodo pe arini Kristusi songon nasinuraton di buku nabadhei. Tetapi bukan berarti kita harus santai-santai saja, bahkan tidak mau tahu. Kita diingatkan untuk senantiasa sadar dan berjaga-jaga. Artinya, totong jamot kita di parunguluoton. Totong radi, tetaplah bekerja dan tetap melakukan aktivitas kita sembari kita terus sadar dan berjaga-jaga. Songo dia do dalanna asa tersadar kita dan berjaga-jaga. Kita tetaplah mengacu kepada firman Tuhan. Taboto mah sadihari, taboto mah tadda-taddana songo dia do haroroni Kristusi. Akadongan na hinaholongan. Tetaplah sadar dan berjaga-jaga dalam kehidupanmu. Unang marna lebba, jalaunang leas roham. Anggo haroro ni Kristusi naik korodoi ditikina. Jadi unang ate, hamanginang ate, paitejo nene ya. Tetaplah lakukan pekerjaanmu, jalani kehidupanmu dengan tetap tersadar dan berjaga-jaga. Napaduahon hidup dalam terang Kristus. Amanginang kita tetap hidup dalam terang Kristus. Entah kita sedang tidur, entah kita sedang berjaga-jaga. Ahado lapatan na mangulu di bagasan hatiuron. Totong hita mangula kaulaun na denggan. Jala totong hita pasahat to diri tutu hatta. Manang ahape na taula di dia pe hita maringanan. Songo dia pe panggulmito ni parnguluonon natadalani di hasianganon. Songon nanido nakining dang nagabe pete jo. Alay dinamadalani ari-ari ni ngoluta totong mahita mangulu di bagasan hatiuron nasian Kristusi. Tetap melakukan kebaikan, tetap melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Aka anak hatiuron tetap doi berjaga-jaga, bahkan dipaingok do nakining sotung hatiuran ari hamu songo panako. Pencuri datangnya malam hari. Jika sudah terang hari, maka pencuri tidak akan mau beraksi lagi. Nah, nanido na disiak kamanginang, totong hita mangulahon ak kaulaw na dinggani, di bagasan tiur ni Kristus Jesus Tuhatay. Nang pe, nang rona maari ni Tuhani, totong hita hubas mangula ak kaulaw na dinggani. Unang di bagasan hahulomon, unang peam, unang pedem hita di bagasan ak kahasomalan, pangalaho-pangalaho na sodinggan. Yang ketiga, saling menasihati dan membangun. Unang ya pinasobu, ya mengenang ya masih pasobu. Di kehidupan kita saat ini sudah sering kali kita lihat.
Dangolo behita paingoto nakadongan na di bagasan akahurangan. Alanya mungkin dengan berbagai alasan. Ala yang gohita na porsia di Kristus Yesus. Totong mahita masih paingotan. Totong mahita saling membangun, saling memotivasi, saling mengasihi, saling menasehati. Laho managam haroron Tuhani. Asaboha paling tidak akka dongata na di bagasan akka ya pangalaho na sodenggan. Dia juga ikut tersadar dan akhirnya menyesali perbuatannya sehingga dia juga ikut terjaga dalam menyambut kedatangan Kristus Yesus Tuhan kita. Dan yang terakhir, manginang melakukan keadilan dan kebenaran. Songon nahinatahon ni panurirang Amos di ayat 24. Biarlah keadilan dan kebenaran bergulung-gulung. Dalam kehidupan kita menyambut kedatangan Kristus, keadilan dan kebenaran haruslah kita lakukan. Kita haruslah hidup dalam keadilan itu dan juga harus hidup di dalam kebenaran. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Songon nanidok ni topik ni minggu sadarion saling membangun dalam menantikan Tuhan. Kiranya keempat hal yang dinyatakan oleh firman hari ini bisa kita renungkan dan kita hidupi dalam keseharian kita. Di pasu-pasu tu hatta mahamu amanginang. Tarapul marsak ni roha. Malu makasahit di parrohai hamuan amarlas ni roha. Amanami na namin ang matuan ang sudah gugu. Tuhatan na marorok daging nang todimuna. Tadeho mabukwede nomor 240 sia ayat 7. Alani manotong ma hita martai yang dua mata debata di banua ginjang lam tibu rotutu tiki bidulna manguhumi jolma. Diparbadiai dipatasi pardami mahamu gabe sundenggan. Jala dirahmati marohan ang pikiran muna. Ia soha surahan saha rodi haroro di Tuhan Yesus Kristus si baluai. Amin.